Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam baladati musannaf hadzal kitab saya ruji. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sami'tu Syekhul Imam Ajalul Ustad Fakhruddin Al-Kasani yaqulu. Wa sami'tu lan was krungu sapa ingsun musannaf Zanuji Syekhul Imam ing Syekh Imam Al-Ajal kang agung Al-Ustada kang dadi guru Fakhruddin ya kai Fakhruddin Al-Kasani kang bangsa Kasan. Saya mendengar Syekh Imam Ajal Ustadz Fakhruddin Al-Kasan yaqulu berkata ngendika sapa Fakhruddin kanat ana sapa jariyatu Abi Yusuf jariyae budake pembantu Nabi Yusuf rahimallah muga-muga melasi ngrahmati ing Abi Yusuf sapa Allah iku amanatan dadi amanat nginda Muhammadin amanatan dadi amanah nginda Muhammadin ana ing ngersane Kyai Muhammad faqala mongko ngendika sapa Kyai Muhammad laha maring jariyah hal tahfadina ana ta apal sira jariyah fi hadal waqti ing dalam iki waktu min Abi Yusufa saking Kyai Abi Yusuf fil fikhi ing dalam masalah fikih syai'an ing suwiji-wiji. Syekh Abi Yusuf memberikan pembantu cah dalem, pembantu jariyah kepada Kyai Muhammad. Kemudian Kyai Muhammad bertanya pada jariyah itu, pembantu yang dari Syekh Abi Yusuf itu, apa kamu hafal sesuatu dari Abi Yusuf yang sekarang tentang masalah fikih? Adakah yang kamu hafal sekarang ini tentang sesuatu bab fikih dari Syekh Abi Yusuf? Qolat matur sapa jariyah la mboten apal tidak illa annahu kana yukarru wa yaqulu illa angin setuhune Abi Yusuf illa annahu angin setuhune Abi Yusuf iku kana ana sapa Abu Yusuf iku yukarriru bulan baleni wa yaqulu ngendika sapa Abu Yusuf sahmud dauri sakitun utawi masalah sahmud daur iku sakitun gugur apa sahmud daur fahabido mongko apal sapa Kyai Muhammad zalika ing mengkono-mengkono sahmud daur minha saking jariyah bakanan ana apa masalah sahmud daur iku muskilatan dirasa angel ala Muhammadin ing atase Kyai Muhammad fartafanga mongko dadi eling ilang apa iskaluhu kemuskilane Kyai Muhammad bihadil kalimati kelawan ikilah pengomongan jariyah wa ulima mongko kina waruhan apa anal istifadata setuhune amre faedah iku mungkinatun kongang mingkuli ahadin saking saben-saben wong suwiji-wiji. Jadi Syekh Abi Yusuf memberikan jariyah kepada Kyai Muhammad. Kemudian Kyai Muhammad bertanya pada jariyah itu, adakah yang kau hafal dari Syekh Abi Yusuf tentang bab fikih?
Jariah itu menjawab, tidak ada yang saya hafali, kecuali beliau itu selalu mengulang-ulang perkataan ini, sahmud dauri sakitun, sahmud dauri sakitun. Nah, dengan perkataan ini maka Syekh Muhammad menjadi hafal, dan apa yang menjadi kemuskilan, sesuatu yang tidak yang muskil itu ya sesuatu yang sulit, yang tidak terpecahkan, menjadi jelas dengan kalimat yang didapatkan dari pembantunya tadi. Dari sini kita bisa belajar bahwa mengambil faidah, mengambil ilmu itu bisa dari siapa saja, termasuk dari seorang jariah atau seorang Buddha. Ada pepatah, tangdur mangkola, wang tangdur mangkola. Lihatlah apa yang dikatakan dan jangan lihat dari siapa perkataan itu muncul. Lihatlah apa yang dikatakan dan jangan dilihat siapa yang mengatakan. Walaupun itu dari seorang yang kita anggap kastanya itu lebih rendah, misalkan dari seorang cleaning service, dari seorang pembantu, dari seorang budak, dari seorang yang tidak berpangkat, tapi kalau yang dikatakan benar, maka kita bisa mengambil faidahnya, mengambil ilmunya, termasuk apa yang sudah dicontohkan oleh Kiai Muhammad, mengambil ilmu dari seorang jariah, seorang pembantu. Sahmud dauri sakitun. Sahmud dauri itu ada yang mengatakan, ada yang menafsirkan bahwa sahmud dauri sakitun, bagian yang berputar itu gugur. Bagian yang berputar itu gugur. Bagian yang berputar itu gugur. Qala Abu Yusuf, wasandika sapa Abu Yusuf, hina kilalau ing nalikane den takokake maring Yusuf, Abu Yusuf, bima atruk tal ngilma, kelawan ana kelawan apa to suwi-wiji nemu sira ilmu. Suatu saat Abu Yusuf ini ditanya, dengan apa panjenengan menemukan ilmu? Qala, ngendika sapa Abu Yusuf, mas tangkaftu ora isen sapa ingsun minal istifadati saking amri faedah, wala bahil tolan ora kumat sapa ingsun bil ifadati kelawan aweh faedah. Syekh Abu Yusuf pernah ditanya, bagaimana panjenengan bisa mendapatkan ilmu? Beliau menjawab bahwa saya tidak malu untuk mengambil ilmu, dan saya juga tidak bahil, tidak kikir untuk memberikan ilmu. Wakila li Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu, lan den takoni maring sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, bima adraktal ilma, sebab menapa hasil panjenengan ing ilmu. Sahabat Ibnu Abbas ditanya, dengan apa Anda bisa menemukan ilmu? Qala Ibnu Abbasin, mongko ngendika sapa sahabat Abdullah bin Abbas, bilisanin saulin, kelawan lisan kang akeh olahe tetakon, wa qalbin ngakulen, lan kelawan ati kang akeh olahe mikir, dengan banyak bertanya. Karena waktu itu ya kan tidak ada buku, ya buku Rasulullah kan banyak menyampaikan dengan ucapan, ya tidak seperti sekarang mungkin kalau ada perpustakaan sehingga bisa membaca buku dan sebagainya. Ya, dengan banyak bertanya dan banyak berpikir.
Wa innama lan angin wa innama sumya lan angin pesne den arani talibul ngilmi sapa talibul wong kang amreng ilmu. Wa innama sumya lan den angin pesne den arani sapa talibul ilmi wong kang amreng ilmu matakul disebut matakul. Iku likasrati mayakuluna krana akeh barang kang ngucapake sapa wong kang padha amreh ilmu fi zamane ing dalam zaman kuno fi zamanil awali ing dalam zaman kuno awal. Matakulu utai apa ta suwiji-wiji ngucapaken sira fi hadil mas'alati ing dalam ikilah masalah. Jadi orang yang mencari ilmu dulu sering juga disebut dengan mataku. Bagaimana pendapatmu? Karena dia sering diajak berdiskusi, ditanya tentang suatu masalah untuk memecahkan suatu masalah. Bagaimana pendapat Anda tentang masalah seperti ini. Jadi seperti pertanyaan untuk berdiskusi, memecahkan suatu masalah. Wa innama tafaqqah lan aing pesine dadi ilmu fikih. Dadi ngalim ilmu fikih. Sapa Abu Hanifah sapa Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah menjadi seorang yang alim fikih. Iku bikasratil mutorahati kelawan sebab angkae debat berdiskusi. Bal mudzakarati lan rembuk masalah. Sering membuat diskusi, musyawarah, adu argumentasi dalam hal ilmu. Fi dukanihi ing dalam tokone Abu Hanifah di tokonya. Hina ing nalikane kana ana sapa Abu Hanifah iku bazazan dagang kain. Jadi Abu Hanifah menjadi seorang yang alim, ahli dalam ilmu fikih karena banyak berdiskusi, bermusyawarah, adu argumentasi di tokonya sambil berdagang kain. Sehingga dari sini tidak menutup pintu bagi siapapun sebenarnya untuk bisa menjadi seorang yang alim, yang bisa agama dimanapun, karena bisa dijalankan sambil orang itu bekerja. Karena Abu Hanifah mencontohkan beliau juga dagang, juga belajar, juga menjadi seorang yang alim. Fa bihadza yu'lamu, mongko kelawan iki kang tinutur yu'lamu, fa bihadza mongko kelawan iki kang tinutur yu'lamu kinawuruan apa ana tahsilal ngilmi sedune yang hasilake ilmu wal fikih lan fikih iku ya jetami bisa kumpul apa tahsilul ngilmi mangal kasbi sartane nyambut gawe. Dari sini bisa diketahui bahwa menghasilkan ilmu itu bisa dengan dibarengi dengan bekerja, bisa sambil bekerja. Bahkan Abu Hafsin lan ana sapa Kyai Abu Hafsin Al-Kabir, Abu Hafsin Al-Kabir iku yaktasibu nyambut gawe. Abu Hafs itu bekerja, wa yukarirul makluma lan bulan baleni ing ilmu-ilmu kang wis di ngerteni.
Fa ing kana mongko lamun ana kelakuan iku labuta ora kena ora li talibil ilmu kudu wong kang amrah ilmu minal kasbi saking nyambut gawe linafqati aliyalihi krana kanggo nafkah pira-pira rakyat talibul ilmi wa khailan liyane ngiyal fal yaktasib mongko becik nyambut gawe wal yukarelan becik bulan belanono sapa talibul ilmi wala yaksalan aja sungkan sapa talibul ilmi. Begitu juga Abu Hafsin, dia juga bekerja sambil mengulang-ulang pelajaran ilmu-ilmu yang sudah diketahui, sehingga wajib labuda, wajib bagi orang yang sedang mencari ilmu, ya, tidak boleh tidak, maksudnya wajib lah, tidak boleh tidak untuk bekerja, mencari nafkah, menghidupi keluarganya sambil mengulang-ulangi pelajaran dan jangan malas, wala yaksal, dan jangan malas atau sungkan. Walaisa lan ora ana li sahihil badane kedhe wong kang waras awake sehat wal ngaklilan waras ngakale apa ngudurun alasan fitar kita alume ing dalam tinggal ngudi ilmu. Fahim tu mongko faham sapa ingsun wa ufiqtu lan den paringi pitulungan sapa ingsun ngala fikhin loncat walaisa lan ora ana li sahil badane keduwe wong kang waras awake sehat awake wal ngakli lan waras ngakale apa ngudurun alasan fitar kita alami dalam tinggal ngudi ilmu wat tafakuhi lan ngerteni ilmu fikih fa inna mangkastuhune kelakuan iku layak kuno ora ana sapa afqaru wong kang luwih fakir min Abi Yusuf timbang saking Kiai Abi Yusuf walam yamna'hu lan ora nyegah ing Abi Yusuf zalika apa zalika mengkono-mengkono oleh fakir minat tafakuhi saking ngudi ilmu. Maka tidak ada alasan bagi orang yang sehat tubuhnya dan akalnya untuk meninggalkan mencari ilmu, karena tidak ada yang lebih fikir dari Abu Yusuf pun demikian, beliau tetap mencari ilmu. Famangkana mongko sapa wong ana famangkana mongko ana sapa wong lahu keteman ma apa malun bondo kasirun kang akeh fani mal malu mongko sak bagus-baguse bondo fani mal malu sane mongko sak bagus-baguse bondo kang soleh yang bagus yang baik iku lirajuli keduwe wong as-sholihi kang bagus. Kila li alimin tenendikaken maring suwijine wong alim bima atrok tal ngilma kelawan apa suwiji-wiji nemu sira ing ilmu. Suatu saat ada seorang alim yang ditanya bagaimana panjenengan kok bisa alim, bisa pintar, bisa menguasai ilmu. Qala ngandika sapa alim bi abin ghaniyin kelawan sebab karena ayahku kaya. Li annahu krana setuhune Abu Ghaniyun iku kana ana sapa Abu Ghaniyun yastaningu gawe kebagusan sapa Abu Ghanin. Karena dengan ayahku yang kaya maka bisa berbuat kebaikan. Bihi kelawan sebab oleh sugih ahlal ngilmi ing ahli ngilmu wal fadli lan ahli utama
Fa inna mangostukune gawe kebagusan iku sababu ziyadati ilmi, dadi sebabe tambahe ilmu. Ya ana krana stuhune gawe kebagusan iku syukrun syukur ala nikmatil ngakli ing atase nikmate ngakal wal ngilmi lan ngilmi. Wa innahu lan stuhune syukur iku sababun dadi sebab azyadati ing tambah. Ada seorang alim itu ditanya, bagaimana panjenengan, bagaimana Anda bisa mendapatkan ilmu, bagaimana Anda bisa menjadi seorang alim? Dia berkata, karena sebab ayahku kaya. Dengan kekayaan itu dia bisa berbuat baik terhadap orang yang ahli ilmu dan ahli keutamaan. Nah, dengan berbuat baik itulah maka dia menjadi bertambah ilmunya. Sebab dengan kebaikan orang tuanya itulah maka ziyadatil ilmi, tambah ilmunya. Karena apa? Karena melakukan kebaikan itu sebagai bentuk rasa syukur terhadap nikmat akal dan ilmu. Dan syukur itulah yang menjadi sebab nikmat itu bertambah. La in syakartum la azidannakum. Barang siapa bersyukur maka nikmatnya akan la in syakartum la azidannakum. Barang siapa akan bersyukur maka akan aku tambah. La in syakartum la azidannakum. Barang siapa bersyukur maka nikmatnya akan ditambah oleh Allah. Nah, dengan berbuat baik itu adalah sebagai bentuk rasa syukur. Syukur terhadap nikmat akal dan ilmu. Ya, berbuat baik terhadap orang yang ahli. Contohnya ya kita membantu pondok, membantu majelis taklim, membantu menyediakan sarana prasarana, itu juga sudah termasuk dalam rangka berbuat kebaikan dalam bidang membantu ilmu. Nah, ini insya Allah berkahnya ini maka anaknya itu bisa menjadi seorang yang alim. Sehingga kalau insya Allah lah kalau kita berbuat baik, misalnya kita belum alimnya nanti insya Allah nanti anak kita yang menjadi alim. Dan mungkin alimnya kita itu karena orang tua kita. Ya, sehingga jangan sombong bahwa ini karena kecerdasan kita atau apa, mungkin bisa karena dermawannya orang tua kita. Kila den ngendikaken kala wis ngendika sapa Abu Hanifah Abu Hanifah innama adraktal ngilma angin pestine nemu sapa ingsun al ngilma. Innama adraktul ngilma angin pestine nemu sapa ingsun ilmu bilhamdi kelawan muji lillahi ta'ala marang Allah ta'ala. Wa syukri lan syukur marang Allah. Fakullama monggo sak mongso faham sapa ingsun wa fiktu lan den paringi pitulung sapa ingsun ala fikhin ing atase fikih wa hikmatan hikmah fakultu monggo ngucap sapa ingsun alhamdulillah fasdada ngilmi mongko dadi tambah apa ilmu ingsun. Syekh Abu Hanifah berkata, sesungguhnya saya mendapat ilmu itu karena sering bersyukur pada Allah. Ketika mendapatkan kefahaman, bisa paham terhadap
suatu masalah atau satu bab yang sedang dipelajari, maka bersyukur mengucapkan alhamdulillah, maka ilmu itu kemudian bertambah kepada diriku. Wa kadalan kaya mengkono-mengkono kang wis tinutur yang bahi sayuk joli talibul ilmi kudu wong kang areh ilmu, sebaiknya bagi seorang yang sedang menuntut ilmu apa istaghila yen ta ketunggal sapa talibul ilmi bisyukri kelawan syukur, selalu bersyukur bilisane kelawan lesan dengan ucapan wal jinani dan dengan hati wal arkani lan pira-pira gauta wal mali lan bondo wa yara lan yen to ningali sapa talibul ilmi al fahma ing faham wal ilma lan ilmu wa taufiqa lan pitulung minallah taala saking Allah taala. Sebaiknya seorang santri mahasiswa kita yang sedang mencari ilmu terus senantiasa bersyukur dengan lesan, dengan hati. Lesannya mengucap alhamdulillah, tembus sampai ke hati, rasa syukur, ya Allah alhamdulillah sudah Engkau berikan ilmu kefahaman sampai ke hati. Dan diwujudkan juga dalam anggota tubuh kita. Mengajarkan ilmu kepada orang lain, menyampaikannya, membantu majelis-majelis ilmu, baik dengan jiwa, dengan raga, dengan harta, dan meyakini ya bahwa kefahaman dan ilmu dan pertolongan itu adalah semata-mata dari Allah Ta'ala. Wayat lubalan yanto amre sapa talibul ilmi al hidayata ing pituduh minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala bidungai kelawan ndedonga lahu maring Allah wa tadarrunge lan dp ilahi maring Allah fa innallaha mangastune Gusti Allah iku hadin ingkang nuduhake manistahdau ing wong kang amrih pituduh sapa man ing Allah dan terus mencari minta kepada Allah untuk diberikan hidayah dengan cara berdoa dan mendekatkan diri kepada Allah, karena Allah lah yang menunjukkan petunjuk. Wa fa ahlul haqqi mangka utawi ahlu haq wahum utawi ahlu haq ahli kebenaran tentang hal yang benar. Fa ahlul haq siapakah yang ahli kebenaran, ahlul haq wahum utawi ahlu haq iku ahlus sunnah wal jamaah, ahlus sunnah wal jamaah. Iku tolabu podo amreh sapa ahlul haq al haqqa ing haq minallah ta'ala saking Allah ta'ala al haqqi kang haq al hadi kang nuduhake al mubini kang mertelaken al asim kang reksa. Ahlus sunnah wal jamaah, mereka lah orang-orang yang hak karena mereka mencari kebenaran dari Allah. Allah yang hak, al hadi al mubin al asim. Fahadahumu fahadamu wa nuduhake sapa fahadahumullah ta'ala mangka nuduhake ing ahlul haq fahadamu mangka nuduhake ing ahlul haq sapa Allah ta'ala Gusti Allah ta'ala wa ngasamahum lan ngreksa sapa ahlul haq anid dulalati saking sasar, karena Allah yang menunjukkan petunjuk dan menjaga dari kesesatan. Wa ahlu dulalati, nah ini wa ahlu dulalati
Wa ahlu dolalate utawi ahli sasar, orang yang tersesat, iku ajabu podo anggawaaken sapa ahlu dolalah, orang-orang yang sesar, yang tersesat, itu adalah orang yang heran, ajabu, gawok gumun, heran. Biraihim kelawan pinemune ahlu dolala. Mereka wa aklihim lan ngakali ahlu dolala. Wa talabul haqqa lan padha amre sapa ahlu dolalah ing kebenaran minal makhluk saking makhluk. Padahal al ngajisi kang apes bahwa utai makhluk kang apes bahwa ngaklu utai makhluk bahwa utai makhluk kang apes iku al ngaklu ngakal anal ngakla karena seluruhne ngakal iku la yudriku ora bisa nemu apa ngakal jamingal asyai ing sekabehane suwiji-wiji. Fahu jibu mongko padha kinalingan sapa ahlu dhalalah wa ajazulan padha apes sapa ahlu dhalalah wa dhalan padha sasar wa dhalan padha nasar sapa ahlu dhalalah. Orang yang golongan orang yang sasar, tersesat, salah jalan adalah orang yang heran, takjub dengan pendapatnya sendiri dan akalnya sendiri. Mereka mencari kebenaran dari makhluk, padahal makhluk itu lemah karena mereka mengandalkan akal, dan akal itu tidak bisa menjangkau semuanya, sehingga dengan itu mereka terhijab, tertutup karena mengandalkan akalnya saja, dan mereka menjadi lemah. Wadallu, dan mereka sasar juga, sesat dan menyesatkan orang. Inilah kemudian kita berhati-hati sekali bahwa banyak yang tidak bisa kita jangkau dengan akal, maka jangan selalu mengandalkan akal. Jangan heran dengan akal kita, dengan pendapat kita, dan mencari kebenaran di antara makhluk. Karena kebenaran itu adalah milik Allah, petunjuk itu milik Allah, ilmu itu milik Allah, kita mintanya sebenarnya kepada Allah. Jangan akal kita itu adalah pendukung untuk mencari kebenaran di sisi Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ngarafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Man ngarafa sapa wong kang weruh sapa man nafsahu ing apese awake man, faqad arafa mongko nemu weruh mongko teman-teman weruh sapa man rabbahu ing kuasane pangerane Allah. Fa idza arafa mongko setuhne tatkalane wis ngerti sapa man ngajizan nafsi ing apese awake man, arafa mongko ngerti sapa man qudratallahi ing kuasane Allah. Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata, barang siapa tahu tentang kelemahan dirinya, barang siapa dia mengerti tentang dirinya, maka dia akan tahu tentang Tuhannya. Karena ketika dia tahu kekurangan dirinya, maka dia akan melihat kekuasaan Allah. Wala ya'tamita lan ing yen to aja tetanggenan, jangan bersandar sapa talibul ilmi ala nafsi ing atase awak dhewe ne talibul ilmi, jangan bersandar pada dirinya, merasa kita hebat. Wa aqlilan ngakale talabul ilmi, bersandar akalnya, wah cerdas, bal ya tawakkal Allah, bal ya tawakkal balik kumandelo sapa talibul ilmi, bertawakallah Allah ing atase Gusti Allah. Wa yatrubalan amrih sapa talibul ilmi min husyaking Allah al haqqa ing hak kebenaran.
Jangan bersandar pada diri dan akalnya, tapi bersandarlah pada Allah dan mencari kebenaran di sisi Allah. Wa may yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Wa man lan sapa wong yatawakkal kang tawakal kumandul sapa man 'ala Allah ing atase Gusti Allah fa huwa hasbuh. Fa huwa mongko utawi Gusti Allah iku hasbuh nyukupi ing man wa yahdi lan nuduhake Allah ing man ila siratil mustaqim maring dalan kang jajak. Barang siapa bertawakal kepada Allah, maka Allah akan mencukupinya dan menunjukkan jalan yang benar. Demikian tadi pembahasan kita tentang satu, bahwa kita bisa, mari kita terbuka untuk mengambil ilmu dari siapapun. Walaupun orang itu kelihatan rendah, kelihatan tidak berpangkat, atau dari pelayan budak cleaning service, kalau itu benar kita ambil, karena ilmu bisa diperoleh dari mana saja. Kemudian ilmu juga bisa diperoleh dengan cara bertanya dan berpikir dengan hati. Selain itu, pekerjaan kita tidak menghalangi kita untuk terus mencari ilmu, karena banyak ulama-ulama kita yang mendapatkan ilmu sambil bekerja, sehingga tidak ada alasan bagi orang yang sehat dan akalnya sehat untuk mencari ilmu. Kemudian mungkin ilmu yang kita dapatkan adalah karena dermawannya orang tua kita, sehingga kita jangan sombong. Mungkin kita juga kalau belum berhasil dapat ilmu bisa dermawan, semoga anak turun kita nanti yang menjadi orang-orang yang alim. Selain itu, kita sering bersyukur. Dengan bersyukur insya Allah nanti ilmu kita akan bertambah. Dan mari kita kumpul dengan Ahlus Sunnah wal Jamaah, karena mereka adalah orang yang mencari kebenaran di sisi Allah, dan mereka ditunjukkan kebenaran, ditunjukkan oleh Allah, dan dijaga dari ahlul dhalal. Siapa ahlul dhalal? Adalah orang yang mengutamakan pendapatnya dan akalnya, karena dengan begitu mereka akan mencari kebenaran di sisi makhluk, sedangkan kebenaran itu hanya milik Allah saja, dan akal itu terbatas kemampuannya. Nah, karena akal terbatas, maka kita semestinya tawakal kepada Allah. Barang siapa bertawakal kepada Allah, insya Allah kita akan diberikan petunjuk dan jalan yang lurus. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.